Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast using comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that in this podcast we speak twice, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no definitions. If you enjoy this, you can support us here on YouTube by watching our other content, subscribing, liking, commenting, and sharing with your other friends. You can also support us on Patreon at Latinitas Animi Causa for the cost of only a cup of coffee per month. Although everything on this podcast that we do is free, your support is what allows us to do it. The link is in the description. Thanks for joining us, and enjoy the episode. Sat nugarum, ad rem! Salvete, sodales! Haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum loqui velim de causis cur lingua Anglica vocabula Latina habeat, about the reasons why the English language has Latin words. De causis cur lingua Anglica vocabula Latina habeat. Lingua Latina est lingua valde antiqua. Vos probe hoc scitis. Lingua Anglica non est tam antiqua quam lingua Latina, neque est lingua valde nova. Lingua Latina enim est multo antiquior quam lingua Anglica. Quomodo igitur tam multa vocabula Latina in linguam Anglicam veniunt? Duas causas vobis dicam. Prima causa est haec. Lingua Latina et lingua Anglica ex eadem matre, ut ita dicam, so to speak, ut ita dicam, veniunt. Haec mater lingua est lingua Proto-Indo-Europaea. Hac in familia linguarum sunt multae aliae linguae, linguae Graecae, linguae Indicae, linguae Italicae, linguae Germanicae, et multae aliae. Lingua Anglica est lingua Germanica, neque e lingua Latina venit, quamquam multi Anglice loquentes hoc esse verum putant. Think that this is true. Hoc esse verum putant. Eandem tamen matrem habent, ergo multa vocabula cognata, connected, kindred, cognate, cognata sunt, sicut vocabulum Latinum duo et vocabulum Anglicum two. Haec vocabula ex eadem radice, from the same root, ex eadem radice veniunt, et satis similia sunt, and are pretty similar, et satis similia sunt. E lingua Latina veniunt linguae Romanenses, Romance languages, linguae Romanenses, vel linguae Romanae, sicut lingua Italica hodierna, of today, today's, current, modern, hodierna, lingua Hispanica, lingua Franco-Gallica, lingua Lusitanica, Portuguese, lingua Lusitanica, lingua Daco-Romanica, Romanian, lingua Daco-Romanica, et ceterae. Hae linguae sunt filiae linguae Latinae matres. Iam de altera causa loqui velim. Lingua enim Anglica non est lingua Romanensis. Cur igitur tot, so many, tot vocabula Latina in hac lingua insunt? Ob bellum, because of war. Ob bellum. Willelmus enim Normanus in proelio Hastingae, in the Battle of Hastings, in proelio Hastingae Anglo-Saxones, Anglo-Saxons, Anglo-Saxones anno 1066 vicit et Angliam occupavit. Willelmus, qui Normanus fuit, lingua Gallica prisca, old, of before times, prisca loquebatur. Haec lingua est filia linguae Latinae. Anglo-Saxones tamen lingua Anglica prisca loquebantur. Itaque multi homines divites, wealthy, rich, divites, et nobiles lingua Gallica prisca loquebantur, et homines pauperes, poor, impoverished. Pauperes sicut agricolae, farmers, agricolae, lingua Anglica prisca loquebantur. Hae linguae post multos annos mixtae sunt. Multa vocabula Anglica hodierna, quae multas syllabas habent, e lingua Latina veniunt, quia divites docti erant, were learned, docti erant, et de rebus magnis loquebantur. Multa vocabula Anglica hodierna, quae paucas syllabas habent, e lingua Anglica prisca veniunt, nam sunt vocabula quae homines pauperes et minus docti dicebant. Ecce causa cur tot vocabula Latina in lingua Anglica hodierna insint. Multa exempla vobis dare possem. I could. Possem. Sed multum iam dixi. Vultisne nos plura de historia linguae Latinae dicere? Scribite nobis. Linguae mihi placent, et de iis loqui. Bene. Iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis Anglicis. Salvete, sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas et hodie vobiscum loqui velim de causis cur lingua Anglica vocabula Latina habeat. Lingua Latina est lingua valde antiqua. Vos probe hoc scitis. Lingua Anglica non est tam antiqua quam lingua Latina, neque est valde nova. Lingua Latina enim est multo antiquior quam lingua Anglica. Quomodo igitur tam multa vocabula Latina in linguam Anglicam veniunt? Duas causas vobis dicam. Prima causa est haec. Lingua Latina et lingua Anglica ex eadem matre, ut ita dicam, veniunt. Haec mater lingua est lingua Proto-Indo-Europaea. Hac in familia linguarum sunt multae aliae linguae, linguae Graecae, linguae Indicae, linguae Italicae, linguae Germanicae et multae aliae. Lingua Anglica est lingua Germanica, neque e lingua Latina venit, quamquam multi Anglice loquentes hoc esse verum putant. Eandem tamen matrem habent, ergo multa vocabula cognata sunt, sicut vocabulum Latinum duo et vocabulum Anglicum two. Haec vocabula ex eadem radice veniunt et satis similia sunt. E lingua Latina veniunt linguae Romanenses, vel linguae Romanae, sicut lingua Italica hodierna, lingua Hispanica, lingua Franco-Gallica, lingua Lusitanica, lingua Daco-Romanica, et ceterae. Hae linguae sunt filiae linguae Latinae matris. Iam de altera causa loqui velim. Lingua enim Anglica non est lingua Romanensis. Cur igitur tot vocabula Latina in hac lingua insunt? Ob bellum. Willelmus enim Normanus in proelio Hastingae Anglo-Saxones anno 1066 vicit et Angliam occupavit. Willelmus, qui Normanus fuit, lingua Gallica prisca loquebatur. Haec lingua est filia linguae Latinae. Anglo-Saxones tamen lingua Anglica prisca loquebantur. Itaque multi homines divites et nobiles lingua Gallica prisca loquebantur, et homines pauperes, sicut agricolae, lingua Anglica prisca loquebantur. Hae linguae post multos annos mixtae sunt. Multa vocabula Anglica hodierna, quae multas syllabas habent, e lingua Latina veniunt, quia divites docti erant, et de rebus magnis loquebantur. Multa vocabula Anglica hodierna, quae paucas syllabas habent, e lingua Anglica prisca veniunt, nam sunt vocabula quae homines pauperes et minus docti dicebant. Ecce causa cur tot vocabula Latina in lingua Anglica hodierna insint. Multa exempla vobis dare possem, sed multum iam dixi. Vultisne nos plura de historia linguae Latinae dicere? Bene, scribite nobis. Ut semper, patronis nostris apud Patreon quam maximas gratias agimus. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Vobisne placet audire de historia et origine linguarum? Nobis scribere potestis apud Apple Podcasts, vel Spotify, vel YouTube, vel etiam situm nostrum habesnelac.com/contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite! Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis. Speramus fore ut hoc episodion vobis placeat. Si placuit, specta hoc, placebit vobis. Curate ut in proximum valeatis. Et mementote: rem tenete, verba sequentur.